现在让我们来看一下解答。 Karena kaget, Bobby langsung berlari menghampiri si Blackie dan memeluknya. Bobby pun berlari menjauhi lubang dalam tanah itu. Di saat yang sama, si Blackie sibuk melarikan diri dari kejaran para lebah yang marah. Blackie berlari ke sana kemari agar tidak disengat oleh lebah-lebah itu. 这里同学们可以看到 lari 这个词根跑有两种形式，一个是 ber lari， 也就是不及物动词；另外一个是 melarikan， 是一个及物动词，它后面接的是 diri 自己，所以呢，他自己跑掉了。接着我们看第二个例子 ，cari 找。 Bobby mencari-cari keberadaan si katak di setiap sudut ruangan. Bobby kembali mencari si katak dan melihat keluar jendela. Kemudian mereka pun memutuskan untuk melanjutkan pencarian ke dalam hutan. Bobby kembali melanjutkan pencariannya. 同学们要注意，这里的动词是 mencari， 然后呢，如果是不断的找寻，就重叠变成 mencari cari。那么 mencari 这个动词变成名词的时候 ，men 就变成 ben， 所以变成 pencarian。学会了吗？接着我们看下面一个例子，词根是 kejar。 Sementara itu, Bobby yang malang pun juga dikejar-kejar oleh burung hantu. Dia berusaha memanjat batu besar agar tidak dikejar oleh si burung hantu. Melihat Bobby di atas kepala rusa, si Blackie pun ikut berlari mengejar si rusa. 同学们注意，这里的主动是 mengejar， 被动是 dikejar。如果不断的被追逐，就是 dikejar。下面我们来看 lihat 看的例子。 Bobby kembali mencari si katak dan melihat keluar jendela. Keesokan paginya, ketika mereka terbangun, mereka melihat bahwa tabung kaca itu telah kosong. Bobby melihat ada sebuah lubang besar di dalam tanah. Bobby begitu senang karena melihat si katak memiliki banyak anak. Tapi yang dipegang Bobby bukanlah ranting pohon, melainkan tanduk rusa yang terlihat seperti ranting. 这里有两个形式，一个是 melihat， 也就是主动的去看；另外一个例子是 terlihat， 这个是看起来像是怎么样。下面的例子是 baik。 Ternyata si Blackie tidak terluka sama sekali. Dia masih dalam keadaan baik-baik saja. Keluarga katak pun melepas salah satu anggota keluarganya dengan memberikan senyuman terbaik mereka. 这里的 baik 如果把它重叠 baik 就是好好的的意思。那么第二个例子 terbaik 是最好的。下面我们看 pecah。 Karena tabung kaca itu sedikit berat, si Blackie pun akhirnya terjatuh dari jendela dengan mengenai kepala terlebih dahulu, hingga tabung kaca itu pun pecah. Karena kaget, Bobby langsung berlari menghampiri si Blackie dan memeluknya. Ia begitu khawatir kalau anjingnya akan terluka oleh pecahan kaca. 这里的 pecah 一个是当作是一个静态的动词，或者是当作一个形容词，碎了裂开来。那另外一个是当作名词 pecahan， 后面加上 an 变成一个名词。现在我们来练习一下 ada。 Bobby mencari-cari keberadaan si katak di setiap sudut ruangan. Si Blackie juga ikut-ikutan melihat keluar jendela dengan keadaan kepala masih terjebak dalam tabung kaca. Ternyata si Blackie tidak terluka sama sekali. Dia masih dalam keadaan baik-baik saja. Sesampainya di hutan, Bobby melihat ada sebuah lubang besar di dalam tanah. Bobby melihat ada ranting pohon di atas batu besar itu. Melihat Bobby berada di atas kepala rusa. 这边的 ada 本身是有或者是在的意思，那么它可以形成一个动词，形成另外一个动词，
berada 存在。那同时呢 ada 它也可以用哥什么什么岸来形成名词，这个时候它是指的在什么状态之下。那么刚才的 berada 也可以前面哥后面岸把它环缀抱起来，哥 berada 岸，也就是这个存在的名词。Ternyata ada sebuah kolam dangkal di bawah tebing. Lalu mereka pun terjatuh ke dalam kolam tersebut dengan keadaan si Blacky berada di atas tubuh si Bobby. 各位同学看到这里的阿达有3种，第一个就是有跟在的这个存现动词，第二个就是变成了 berada， 也就是变成另外一个不及物动词，第三个是名词 keadaan， 也就是一个抽象的名词，就是指的状态。